takie uchwały zostaną wysłane do pana prezydenta, do pani premier, do marszałka Sejmu, do marszałka Senatu i z prośbą o refleksję, żeby nie wchodzić aż tak daleko, gdzie są podważane istota ustroju państwa. Ja tylko przypomnę, Polska jest jednym z sygnatariuszy Europejskiej Karty Samorządności, podpisanej już ponad 20 lat temu, kiedy w Polsce nastały autentyczne samorządy. I proszę Państwa, zamysł, jaki ma być, to jak wspomniałem wcześniej, to nie tylko chodzi proszę Państwa, o kadencyjność, bo z tym się można zgodzić. Natomiast kwestia działania prawa wstecz, to się dzieje w sytuacjach, w krajach, gdzie występują dyktatury na Białorusi i w Rosji. To są takie wzorce białorusko-ruskie, bym powiedział. Niemniej powinniśmy zaakcentować i z tego, co mnie wiadomo, znakomita większość samorządów takowe uchwały podejmuje. To jest wzorzec. To jest wzorzec rozsyłany po całej Polsce, troszeczkę zmodyfikowany, drodzy Państwo. I tutaj szczególnie chodzi o próbę ograniczenia konstytucyjnego prawa biernego i czynnego wyborczego. To prawa czynne i bierne się ogranicza w sytuacji, kiedy wprowadza się stan wojenny lub ktoś jest osądzony i oskarżony i osądzony prawomocnym wyrokiem i to jest często kara dodatkowa. I w takich sytuacjach się stosuje odebranie prawa czynnego i biernego. Bo bierne to jest takie, że nie można samą kandydować do rad, do władz, do wszystkich innych organów gminy. To jest prawo bierne. Możliwość kandydowania. A czynne prawo, czyli możliwość wyboru, tu się również mówi, to może być w sferze plotki. To może być w sferze plotki również, niemniej jest taki nawał różnych informacji wzajemnie sprzecznych. Jaki kształt będzie miała ostateczna ta ustawa? Tego nikt jeszcze nie wie, bo nie ujawniono. Niemniej na pewno są, bo to są czysto taktyczne i zabiegi, puszcza się pewne próby, pewne balony i jaki będzie oddźwięk społeczeństwa. Na stan wiedzy, jakie posiadają niektórzy posłowie, są 4 wersje, drodzy Państwo, takich zmiany ustawy o samorządzie terytorialnym i w zależności od tego, jaka jest reakcja po tych próbnych balonach, po tych próbnych informacjach, często i plotkach różnych, to zaznaczam, jaki jest odbiór i ta wersja przejdzie, która najbardziej odpowiada. Niemniej jest prośba, drodzy Państwo, jeśli każdemu z nas są bliskie ideały samorządu, jeśli każdemu są bliskie te sprawy dokonania w ciągu 27 lat, winniśmy zająć tutaj jednoznaczne stanowisko i proszę Państwa poprzeć to i wystąpić o zareflektowanie się do Pana Prezydenta, do Pani Premier, do Marszałka Sejmu i Senatu o pewną refleksję i zastanowienie.